Baparang jo urang awak, ingin manguasai nagari kito, tapi niniak mamak kito urang cadiak pandai. Tanyato di siko urang cadiak, urang awak ko pandeka. Pandeka bukan santiang bacakak, pandeka bukan santiang mambunuah, pandeka bukan santiang yaitu maniayo. Tapi pandeka arti kato pandai aka. Dek pandai akanyo urang awak ko, lalu urang Majapahit tadi dibawo kabau sangaik gadang dibawo kamari. Ruponyo lawannyo ndak ado, dek talampau gadang kabaunyo. Dicari ka rimbo kabau samo gadang jo kabau urang Majapahit untuak manghindari paparangan, diadokan yang dikatokan adu kabau. Tanyato kabaunyo sangaik gadang, indak basobok lawannyo. Dek indak basobok lawannyo ayah jo mande, mangko diambiak kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu. Kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu akan diadu jo kabau gadang. Mustahil bisa manang kabau ketek tadi. Tapi urang awak ko cadiak. Tangah kabau ketek tadi mah yang baumua 4 bulan, diagiah tanduaknyo dari taji. Kemudian dipisahkan 3 malam indak manyusu. Tantu kabau ketek ko auih. Lalu tanduaknyo tadi dibuek dari basi, lah auih kabau ketek ko. Dek dak diagiah susu salamo 3 malam, dibawolah ka lapangan. Lalu urang Majapahit dijapuiknyo pulo kabaunyo sangaik gadang. Tanyato kabau sangaik gadang tadi ayah jo mande mancaliak kabau ketek, disangkonyo anak kabau. Ndak nyubai sajo makan rumpuik. Kemudian kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo, karano 3 malam indak manyusu. Kemudian kabau ketek tadi mak dilapehan, dikaja kabau gadang. Katiko mangaja kabau gadang, yang dikaja bukan kapalo kabau gadang, tapi susu kabau gadang. Dek kabau gadang ko di halaman, samo dirambah kasadonyo, baiak nan pandai jo nan bukan, samo kami sambah kasadonyo. Sairiang balam sarato barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kambali. Luruihlah jalan ka Ujuang Gadiang, babelok jalan ka Cubadak. Maaf dimintak sakuliliang, randai ka Ketek sajo. Model sajo. Ha. Asli ndak? Asli. Tapi agak lain raso saketek yo. Iyo, agak lain raso saketek, bacampua ka jamban. Ndak ado yo. Ya, ka jamban nak surang ka dia. Lah siap? Mari ambo pasang pakaian ambo sabanta. Terima kasih, Dapa. Dapa buliah tagak situ baliak, deh. Terima kasih. Alhamdulillah, ambiak pakaian ambo, nah siapkan lagunyo, nah. paparumahan, samo dirambah kasadonyo. Baiak nan pandai jo nan bukan, samo kami sambah kasadonyo. Sairiang balam sarato barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kambali. Luruihlah jalan ka Ujuang Gadiang, babelok jalan ka Cubadak. Maaf dimintak sakuliliang, randai ka kami bawok tagak. Sarak langkah dari rumah, salengan golong manuju ranah kampuang nangko. Kampuang indah katinggian di paga bukik bakuliliang di salo gunuang tungku tigo siarangan. Batang karambia lai gayuran, rumpuiknyo ganti-gantian, sawah sapecak nan data, urang satumpak nan lereng, tando dusun batumpak-tumpak. Maijo rono parak mudo, maupiah pinang mudonyo, bak timah bungo ladonyo. Kinari bukan kinari sajo, Mak, bungo sukajik tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo, Mak, ado mukasuik nan dijalang. Badia campur di Bangkaulu, panimah kapa jo muaro. Bari ampun kami sanak jo pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Maklumlah kami ko anak mudo matah, kok balayia, Mak, manapi-napi, ka tangah takuik jo galombang, ka darek takuik dimakan buayo. Lakek pek urang dahulu, baburu ka padang data, dapek ruso balang kaki, baguru ka palang aja, Mak, bak bungo kambang tak jadi. Dicaliak surek alah ilang, di sino pun guru alah mati. Bukan tambilang malampai, tambilang panggali pakuburan. Bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang digatok, dikirek ka dipapa, ditangguak di kayu lamo. Dibilang-bilang diatok, dicurek ka dipapa, dikambang si tambo lamo. Seni budayo tanah aia dak lupuik di zaman panjajahan. Kini manjadi buah pikia, Mak, sadang dalam panggalian. Sabarih papantang ilang, sabarih papantang lupo. Coreng di batu lah mulo ilang, lukisan timbago tingga juo. Kok batiak bana deta, lakek sali di kapalo, kok cadiak bana lah aka, seni budayo jan sampai dihino. Anak randai, tagak, tapuak. Dek lamo dandang balayia, Mak, di lauik Baharullah, nampaklah Gapuri, nan banamo puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito, Mak, di baliak turun nan batali, di ma asa turun inyiak kito, turunnyo di lereng Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guak Ampang, taruih ka Alang Gunuang Baselo, di sinan silangkak nan badangkang buayo putiah daguak, di baliak batu ampang putiah, di baliak bukik Siguntang-guntang, dek urang batambah rami, kamanakan batambah banyak, dipabuek sawah jo ladang, disusun adaik dikarang undang, dipaku ka tiang panjang, makan urang tigo luak. Partamo Luak Tanah Data, nan kaduo Luak Agam, nan bonsu Luak Limo Puluah, lalu ka rantau ka pasisia, alam Surambi Sungai Pagu, sahinggo aia babaliak mudiak, sampai ka ombak nan badabua, Sikilang Aia Bangih, rau di Tampak Tunggul, sampai ka Sikilang Aia Bangih, bahkan kalau dikambang amuah salebar alam, kok dipaun amuah sabun kuku, tantang nangko sabun kalam, Pulau Paco namo dahulu. Alun banamo Minangkabau, alun banamo Pariaman, alun banamo dikatokan itu Kota Padang, alun banamo katokan Padang Panjang, alun banamo Bukittinggi, alun banamo Kota Solok, alun banamo kampuang kito, alun banamo kito urang Minang. Ah, banamo kampuang kito dahulu, banamo Pulau Paco. Pulau Paco, pulau nan banyak manganduang ameh. Dek talampau banyak ameh di kampuang kito, datanglah urang Majapahit kamari, ingin baparang jo urang awak, tapi niniak mamak kito urang cadiak pandai, ndak suko baparang. Kalau urang baparang, banyak anak manusia mati, banyak urang manumpahkan darah, mangko diadokan parundiangan antaro Rajo Majapahit jo urang awak. Apo isi rundiangannyo? Wahai Rajo Majapahit, daripado kito baparang, labiah elok kito adu kabau. Japuik kabau kalian, bawo kamari, kito adu kabau. Ini ka lagunyo, kito pakakakan piriang sabanta, kito bacokan doa. Ingin manguasai nagari kito, tapi niniak mamak kito urang cadiak pandai. Tanyato di siko urang cadiak, urang awak ko pandeka. Pandeka bukan santiang bacakak, pandeka bukan santiang mambunuah, pandeka bukan santiang yaitu maniayo. Tapi pandeka arti kato pandai aka. Dek pandai akanyo urang awak ko, lalu urang Majapahit tadi dibawo kabau sangaik gadang dibawo kamari. Ruponyo lawannyo ndak ado, dek talampau gadang kabaunyo. Dicari ka rimbo kabau samo gadang jo kabau urang Majapahit untuak manghindari paparangan, diadokan yang dikatokan adu kabau. Tanyato kabaunyo sangaik gadang, indak basobok lawannyo. Dek indak basobok lawannyo, ayah jo mande, mangko diambiak kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu. Kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu akan diadu jo kabau gadang. Mustahil bisa manang kabau ketek tadi. Tapi urang awak ko cadiak, tangkap kabau ketek tadi mah yang baumua 4 bulan, diagiah tanduaknyo tali taji. Kemudian dipisahkan 3 malam indak manyusu, tantu kabau ketek ko auih. Lalu tanduaknyo tadi dibuek dari basi, lah auih kabau ketek ko, dek ndak diagiah susu salamo 3 malam, dibawolah ka lapangan, lalu urang Majapahit dijapuiknyo pulo kabaunyo sangaik gadang. Tanyato kabau sangaik gadang tadi, ayah jo mande, mancaliak kabau ketek, disangkonyo anak kabau. Ndak nyo bai sajo makan rumpuik. Kemudian, kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo, karano 3 malam indak manyusu. Kemudian, kabau ketek tadi mak dilapehan, dikaja kabau gadang. Katiko mangaja kabau gadang, yang dikaja bukan kapalo kabau gadang, tapi susu kabau gadang. Dek kabau gadang ko jantan, indak basobok susu, nyo sundak-sundak juo. Masuaklah tanduak dari basi ka paruik kabau gadang. Cabiak paruik kabau gadang ko. Dek cabiak paruik kabau gadang ko, ayah jo mande, nyo bae marawuang-rawuang di tampek kajadian. Di tampek nyo marawuang-rawuang, banamo nagarinyo Rau-Rau. Ndak lamo kamudian, nyo taruih lari panjang, sajauah mato mamandang. Di tampek nyo lari panjang, sajauah mato mamandang, banamo nagarinyo Koto Panjang. Katiko balari tadi ayah jo mande, kalua isi paruiknyo basimpurian. Di tampek kalua isi paruiknyo basimpurian, lakek namo kampuangnyo Simpuruik. Katiko balari tadi ayah jo mande, katiko itu lamahlah kabau gadang ko, dijangek-i kabau gadang ko, tampek manjangek-i kabau gadang ko, banamo kampuang Sijangek. Dek sakik hatinyo urang Majapahit, kabaunyo kalah jo kabau urang awak. Lalu nyo barantak bajalan sambia bagageh. Katiko nyo marantak bajalan sambia bagageh, tingga sangka dari batu. Tampek tingga sangka dari batu, banamolah Batu Sangka. Batu Sangka bantai batu, parajua labuah basilang, sangkan di kapa indak lalu, kunun jo rakik batang pisang. Manang urang awak, baru kito banamo urang Minangkabau. Katiko manang urang awak tadi ayah jo mande, bariang-riang. Katiko bariang-riang, banamo nagarinyo Pariangan. Dek dak tajadi padang, dek dak tajadi parang, mangko disandakanlah Padang Panjang di Kayu Gadang. Tampek tasandanyo Padang Panjang di Kayu Gadang, banamolah Pariangan Padang Panjang. Katiko lah manang urang awak tadi, diadokan alek nagari, diadokan sayembara, diadokan nan dikatokan tari piriang, randai. Nah, bantuaknyo. Jadi, ka lagunyo, kito cubo sabanta. Sabanta. Sabalun ambo main tari piriang, mungkin amak batanyo, anak mudo main tari piriang pamer ilmu atau untuak manampakkan kehebatan? Minta maaf, Ayah. Minta maaf, Mande. Ambo mainkan tari piriang. Sabab zaman kini, Ayah jo Mande, ado kito caliak urang main tari piriang lai. Katiko urang baralek gadang kini, ndak ado seni budaya Minangkabau lai. Yang ado kini ayah jo mandeh, apabilo urang baralek gadang, nyo urang Minang, yang diadokan goyang dangdut. A lagunyo kapatang ni, Wang Kuncar. Urang awak baralek gadang. Lagu-lagu dangdut lagunyo, Wang Kuncar. Waktu kunjungan pacar, Wang Kuncar. Cari-cari pacar, mode itu baralek kini. Pelaminan dahulu mah latak di suduik rumah. Kini, di alaman lataknyo. Dahulu urang makan mah di tangah rumah, minta maaf, bagi laki-laki duduak baselo, bagi padusi duduak basimpuah. Tapi kini, hidangan Prancis, ambiak nasi surang-surang, pakai sendok garpu makan kini. Para undangan tamu kami, silakan masuk ke pesta kami, silakan ambil nasi masing-masing, rendang ada, ayam ada, korma ada, silakan ambil dengan senang hati. Bantuak tu urang kini, namonyo hidangan Prancis. Urang awak ndak mamakai tradisi lai mah. Lamo tambah lamo, tambah lamo, Minangkabau lapiak akan baguluang. Karano itu mah, ambo nampakkan saketek, untuang-untuang, tabangkik batang tarandam, barangkek ambo dari siko, bapisah ambo jo amak, insya Allah, takana ambo sabuik gua. Kok nyampang awak baralek, jan lupokan seni budaya Minangkabau. Mari kito caliak sabanta, baa katiko urang Minang baralek dahulu, diadokan sayembara, tari piriang. Kapado amak ambo, apak ambo, ayah ambo, dunsanak ambo, jan digaduah ambo. Kok ado punyo ilmu, simpan elok-elok dulu. Manapuak aia dulang muko awak nan basah. Kalau kami ko baa bana lah. Ibarat papatah mangatokan, Ayah, ditabang batang si maransi, dahannyo diambiak kakilangan, dibunuah kami ko bisa mati, cuma mamak jo nan kahilangan. Sia nan manyampaikan tantang Minangkabau ko lai, kalau ndak nan mudo-mudo ko. Mangko itu, Mak, ambo tampilkan saketek seni Minangkabau, supayo awak nanti baralek ingek dari tradisi Minang. Lah siap? Minyak gosok kami gosokkan di kaki, supayo kaki kami ndak luko. Kalau tari piriang kami, namonyo tari piriang sejarah. Bukan sumbarang ayun. Tari piriang ko maingek masa lalu. Katiko urang dahulu, Mak, di Darek mangarupo sampai kamari. Kalau di Darek iko namonyo rantau, ya. Nah, sasuai jo papatah Minang, di mano titiak palito, di baliak tolong batari, di ma asa inyiak kito, turunnyo di lereng Gunuang Marapi, dirambah jalan tu dulu, disiangi, ditanam, babantuak marambah, babantuak maniang, babantuak mananam, ko bantuaknyo. Ha! Satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua. Ya. Ha, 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 ha. Iko namonyo mangakan tanah. Tanah dikakan, dibuek jalan sampai kamari jalan tu. Bahkan ditanamlah buah-buahan, ditanamlah padi-padian, sagalo macam, sarupo iko. Ha! Diambiak ditanam. Up. Ha, es, es, ha, up, ha, es, ha, es, ha, up, ha. Lah ditanam padi, lah tumbuah padi. Kemudian, ha. Disabik, lah disabik, kemudian, ha. Diiriak, lah diiriak, kemudian dibaoklah padi ko pulang, dimasuakan ka karuang, dan lain sebagainyo. Sahinggo hati nan punyo sanang, nyo bae babada. Hei! Oh, itu induak babada tu, mah. Nyo pasang sangguah, ha. Nyo malenggang ka pasa, ha. Artinyo, Mak, garakan iko, ko dudah, ako diden, ako dudah, ako diden. Artinyo sanang, padinyo panen. Yo, Mak, yo. Itu biranyo. Iko urang Minang. Nah, lah siap? Tigo. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bertiga. Sabalun kito injak pacahan kaco, mungkin amak batanyo. Dunsanak mungkin batanyo, "A nan gosokkan di kaki-kaki ko? Minyak gosok a? Embody yo? Susu yo? Atau mantega yo?" Iko indak Embody doh ni. Indak mantega doh, Mak. Kini zaman lah canggih. Yo, Mak, bantuaknyo bantuak mantega. Bantuaknyo bantuak Embody, tapi indak Embody doh. Nan pakai putiah ko namonyo pijo. Pijo ko, yah, bajalangan jo minyak. Kok ado tulang pacah, tulang ratak, atau patah tulang, iko minyak tukang uruik dapek. Nan biaso amak pakai ramuan-ramuan dari lua, iko ramuan urang awak. Isi bahannyo lai, cangkeh, sarai, buah palo, jari angau, dasun tungga, sipan api, kunyik bolai, jintan itam, jintan putiah, uruik pinang, uruik karambia, panyambua, pambolangkok ko isinyo. A gunonyo? Kami gosokkan tapak kaki supayo kaki kami indak luko. Andai kato luko, insya Allah darah indak kalua. Andai kato darah indak kalua, insya Allah inyo indak infeksi. Yo, Mak, antisipasi. Labiahnyo ko, angkek. Daripado dimasuakan masuak boto, kalau bahaso kininyo rempong artinyo. Repot awaknyo. Rempong bahaso nak gaulnyo, repot bahaso urang gaeknyo. Nah, atau payah bahaso kininyo, bahaso awaknyo. Ka mamasuak ka boto. Labiahnyo ko, kalau dimasuakan masuak boto, repot awaknyo, dak? Agiah tek nasihat, tek salah. Eh, tunggu dulu, a gunonyo? Gunonyo untuak a? Yo dak? Agiah tahu dulu a gunonyo. Kagunaan partamo, kok ado etek ambo, kok ado amak ambo, kok ado ayah ambo, kok ado dunsanak ambo, kaki sakik, dimakan ubek, lah basuntik, lah makan pil, lah ka rumah sakik, lah bali ubek, toko ubek, tapi namun awak indak sanang. Kecek uwai ambo, nyo maninggakan pasan untuak anak cucunyo. Kecek baliau, sakik ado duo macam. Mayo, tubuah kasa, tubuah aluih. Tubuah nan kasa, pailah ka rumah sakik. Tubuah aluih, cari ubek kampuang. Contohnyo, anak awak dapek palasi kuduang, dibawa ka rumah sakik, indak bisa. Ado anak urang karasukan, kamasukan, dibawa ka rumah sakik, indak cocok. A ubeknyo, kunyik, dasun tungga, sipadah api, iko ubek urang karasukan, kamasukan. Minta maaf, kami urang Muhammadiyah. Kami indak paham namo tasawuf. Walaupun Muhammadiyah, walaupun indak, walaupun kaum maju, walaupun kaum kuno, namun tasawuf tetap ado. Ma bukti? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah diciptakan jin dan manusia. Ado jin, ado manusia. Ado jin kafir, ado jin Islam. Ma buktinyo? Pai ka Gunuang Marapi. Satiok tahun, anak mudo pai mandaki Gunuang Marapi, acok ilang. Satiok tahun, di lauik urang acok ilang. Satiok tahun, Danau Singkarak malulu urang. Sia nan mambaok? Urang aluih, namo jin kafir. Kalau masuak ka tubuah manusia, namonyo jin karin. Di ma lataknyo? Dado sabalah kida. Ba mangko tahu anak mudo. Tonggak marawa, tonggak musajik, katigo tonggak balai-balai. Bia guya, bia katik, kalau ndak baraja, indak pandai. Uwai ambo mangatokan. Labiahnyo ado. Kok ado kaki sakik, kecek awak rematik, asam urek je baru. Dari makan ubek ni sanang doh. Itu bukan rematik. Itu bukan asam urek. Itu namonyo jumalang. Jumalang tabagi ampek ya. Manyo? Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api. Panyakik biaso, panyakik tasapo. Jumalang, jumalang bahaso saisuak, jin bahaso kininyo. Jumalang bahaso dulu, jin bahaso kininyo. Jin aia, jin api, jin tanah, jin angin. Mangko itu kalabiahannyo ado. Ambiak tigo jari. Dibacokan doanyo. Ah, doanyo anak mudo. Sakalian ribuan doa, jutaan doa, nan acok awak baco, induaknyo Al-Fatihah. Baco Al-Fatihah. Lah dibaco Al-Fatihah, kemudian usahakan sapo tangan, gosokkan pado kaki, gosokkan pado pinggang. Kalau amak sabana yakin, kini amak gosokkan, kini sanang, indak bisuak doh. Kalabiahannyo ado. Agiah saketek surang. Rai jabarai perai. Sanang kisahlah kini ko juo. Agiah saketek surang. Rai jabarai perai. Sombong den diagiah. Minta maaf, Mak. Ko banyak lamo tingga di kota, Mak. Pulang kampuang, Mak, dek ubek lah. Ado patang ko ibu-ibu, Mak, ambo buka di Padang. Eh, coba dikit deh ya. Obat dari mana ini? Dari Malalo ini. Malalo ya, Masya Allah. Ibu ini orang awak juga ini, cuma lama di rantau Jakarta. Oke, coba dikit ya. Gimana rasanya? Diambiaknyo saketek. Awas. Kemudian diambiak saketek bantuak tu. Masih pakai ibu tu lah, diambiaknyo. Liduhnyo. Ih, bau ya, obat apa ini ya? Kalau ado bantuak dia kan diagiah. Ya, lihat tu. Tapi ini, ih, apa iko, ah, go, go. Kan diagiah tu. Nan ka diagiah urang fanatik. Urang tahu jo agamo. Urang tahu jo untuang. Urang tahu jo badannyo. Urang tahu jo kampuangnyo. Urang nan sayang jo dirinyo. Urang nan sayang jo kampuangnyo. Nan tahu jo kesehatan. Itu ka diagiah. Indak urang sombong diagiah doh. Ambiak tigo jari. Lah, bacokan Al-Fatihah, gosokkan di kuduak, gosokkan di pinggang, gosokkan di kaki. Auzubillahi minasyaitonirrajim, aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Kalau tauhidnyo, aku berlindung dengan Allah dari godaan setan terkutuk. Kalau kepada, jauh. Kalau dengan, insya Allah, usalli sifatullah. Duduak aku dalam narullah, tagak aku dalam khairullah, beri aku dalam kalimah la ilaha illallah. Pakailah kuncinyo, alif, ba, ta, ya, alif luruih, ba bana, ta taguah, ya yakin. Pakailah ya. Karena Allah. Nan mancaliak ndak incek mato doh, ya. Nan mandanga ndak talingo doh. Nan basuo ndak muncuang doh. Nan bapikia ndak utak doh. Nan mangarik ndak badan doh. Manyo? Berikut kita buka rahasionyo. Agiah bagian sadonyo ndak mambayia. Gosokkan di kuduak. Nan sakik indak kulik, nan sakik indak dagiang, nan sakik indak tulang, nan sakik indak urek. Satiok patang Kamih malam Jumaik kadang-kadang pai wirid ka surau. Mandanga kaji samo tuangku. Ana mambaco ayam sabinta, ayam kadiah, tubuah aluih, tubuah kasa. Di ma lalok di andokan, sia sabananyo. Iko nak kaji salamo ko. Tapi kadang-kadang, nan kaji lai dibadanga, tapi praktek indak ado. Kadang-kadang lai mandanga tuangku mangaji, kadang-kadang lai tatawo takawan dek awak. Tibo sakik, lupo jo diri, lupo jo badan, lupo jo tubuah. Mari kito buka rasionyo, ya. Pak lah makai. Alhamdulillah, cubo kaki apak mari, Pak. Ambo tolong. Ado bantuaknyo kaki apak ko sakik, bawa kamari. Angkek ka sarawa katik, cubo gosokan di kaki apak tu. Mari ambo uji sabanta. Pai ziarah ka tampek guru kito, banamo Syekh Burhanuddin. Ya, Mak, yo. Tampek guru kito banamo Syekh Burhanuddin di Ulakan ko, Mak. Bukan hanyo di Sumatera Barat dikenal urang, tapi dunia mengenal Syekh Burhanuddin. Yang dikatokan, nan mambawa agamo ka nagari kito, Mak, di Sumatera Barat ko. Sungguah gadang jasonyo, barang siapo pai ziarah ka tampek Syekh Burhanuddin, ka tampek guru yang mulia kito. Nah, samo halnyo pai manyilau yang dikatokan ziarah ka tampek kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kito buka, gosokkan di pinggang. Ayam sabinta, ayam kadiah, tubuah aluih, tubuah kasa, di ma lalok di andokan, sia bana sabananyo. Nan sakik indak kulik, nan sakik indak dagiang, nan sakik indak urek, nan sakik indak tulang. Duduak ayah sabanta, kito buka ranji saketek. Luruihan ayah punyo kaki, ya. Mari kito luruihan kaki sabanta. Ado bakeh patah, ya? Ado bakeh patah? Ndak ado. Kini ambo caliak kaki agak sambok saketek. Paruik ambo naiakan kateh, pinggang ambo pelokan, bahu ambo naiakan. Nah, samantaro ambo melokan bagian pasien ayah, cubo ayah ambo manilantang. Kalau bahaso Indonesianyo, ya, berbaring. Kalau bahaso Inggrisnyo, lie down. Kalau bahaso Cinonyo, ling jiu so wa zi lo su wa si jiu sua. Tu artinyo, Mak, manilantang. Eh, bahaso awak ko mirip bahaso Cino, Mak. Contoh, tadah. Ah, bahaso awaknyo, cipie. Mirip bahaso Cino, Mak. Li cing pao, ah. Ya, cek lu. Cek lu tu sabanta lai. Ya, Mak, hampir mirip bahaso awak. Cek lu, ya. Baik, lah bagosokan? Ah, tadi ke bagian kaki kepala, ya. Ya. Jan takuik lo, ya. Ambo uruik jan takuik lo. Ambo mauruik, ambo ambiak gariknyo ayat nan 30, ah. Alif, ba, ta, sa, ja, ha, ha, sampai ya. Yo, mak ambo sumbayang di musajik. Yo, mak ambo solat di musajik. Duduak di musajik. Rukuak tagak, atau duduak antaro sujuik. Bantuak apak kapatang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman, sami ala ala. Sami ala ala. Simidah. Ah, sakik pinggang, Mak, ya. Lah baleh puang minyak gosok ni sanang dah. Lah makan ubek ni sanang dah. Ambiak minyak gosok yang mangandung jari angau. Ambiak minyak gosok yang mangandung sifat di api, kunyit, polai, jintan hitam, jintan putiah, urek pinang, urek karambia, panyambuah. Lah cukuik di siko, ya. Gosokkanlah, insyaallah, kuah pinggang awak duitnyo. Ndak picayo kami dah. Ambo uruik sabanta, jo ayat nan 30. Kito ambiak ranji ko, samo kue ambo. Banamo Syekh Burhan, maaf, yang banamo Syekh Tuanku Limo Puluah, nan punyo murid, nan punyo, yang punyo kamanakan, yang punyo cucu, ambo tingga di Malalo. Syekh Tuanku Limo Puluah baumua 200 tahun, bamuko panjang umuanyo sampai 200 tahun, disebabkan beliau samaso iduik dulu, kalau sakik duo yang diubeknyo, manyo, tubuah kasa, tubuah aluih, ayam sabitah, ayam kadiah. Mari kito uruik sabanta. Lah siap, Dik? Mari kito uruik. Co, cubo ayah ambo tagak sabanta. Kito caliak. Angkek gai salawa ka ateh. Kito uji. Minta maaf, salamo ko ambo buka amak di kampuang sado, Mak. Ambo acok kalua daerah. Alhamdulillah, sampai ambo ka Makassar, ka Sulawesi Selatan. Nan ambo sebarkan Minangkabau ko, tamasuak yang dikatokan paham urang awak ko, tamasuak paham adaik urang awak ko, dan ramuan-ramuan urang awak ko, sampai ka Sulawesi ambo sebarkan. Buka. Kalua jumalang. Kalua. Caliak. Ko bantuak jumalang. Ndak rematik-rematik ko bantuak amak ambo. Urang kangen nyo kadinginan. Kaki sakik. Jantuang kanai. Wah, kanai jantuangnyo. Sangenek sambuik tunjuak langsuang tagaknyo. Anu. Jantuang, kan, lamah jantuang namo tu mah. Mental ndak ado. Urang mato nan mancaliak tu kalipak mato tu lah. Iyo, iyo. Iyo, Mak, yo. Mental kanai, jantuang lamah, pakai ramuan ko, tapi kuncinyo yakin. Kaluan. Caliak, Mak. Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api. Ampek ahalnyo tu, Mak. Ampek tu kalimahnyo. La ilaha illallah. Artinyo, tiado Tuhan selain Allah. Sia nan tiado, sia Tuhan, siapo Allah, sia sabananyo. Nan mancaliak bukan mato, nan mandanga bukan talingo, nan basuaro bukan muncuang, nan bapikia indak utak, nan ngari indak badan, nan iduik indak awak. Manyo, nan mancaliak namonyo Basir Allah, nan mandanga namonyo Samiah Allah, nan bakato namonyo Kalamullah, nan bapikia namonyo ilmu Allah, nan ngari namonyo Kudaraik Allah, nan mamintak namonyo Iradaik Allah, nan iduik namonyo Ayai Allah. Indak ado awak ciek alahnyo doh. Mangko kalimahnyo, la ilaha illallah. Artinyo, tiado Tuhan selain Allah. Sia nan tiado, sia Tuhan, siapo Allah, sia sabananyo. Baa mangko sakik sampai kini, indak jo sanang-sanang. Sabab awak lai mangaji, tapi indak mangkaji. Permisi, Ayah Jumandeh. Bukan maaja tupai pandai malompek, bukan maaja tu tentara pandai babarih, cuma manjagokan, manjagokan kok takalok. Yo, Mak, yo, maingekkan kok lupo, kok bantuak jumalang. Masya Allah. Kalua bantuak bola pingpong. Amak tadi heran lo, di amak ado tu mah. Ado di amak tu mah. Beko ambo kaluan bangkak kaluannyo tu. Kalau kuaik jantuang amak, tagak amak di siko. Tapi kalau lamah jantuang amak, amak pai ah, itu takuik den ah. Kalau lamah jantuang amak, amak pai. Tapi kalau kuaik jantuang amak, tagak amak siko. Kok indak saketek tu nyo langsuang takuik, langsuang takajuik. Ako namo lamah jantuang mah. Ko bantuaknyo. Ko namo jumalang, sentrit. Labiah jaleh. Ko bantuaknyo. Dah nampak bangkak ni? Eh? Dah nampak bangkak? Kalau ndak ado bangkak, ndak ado jumalang tu. Tapi ado bangkak pacik. Senternya bukan belakang sih, Bang. Nampak bangkak? Nan bangkak ko namo jumalang. Calian kamari. Ko bantuak jumalang. Nampak, Mak? Lai. Calian kamari ciek lai. Ko ado bangkak. Mak. Mano senter? Iko. Iko. Ko nyo, Mak. Ko nan bulek, ko namo jumalang. Kalau ndak ado jumalang, ndak bangkak doh. Jumalang pado kaki, jumalang pado pinggang. Beko malipek tubuah apak ko bantuak angko salapan. Tapi kaluan lo jumalang di pinggang apak ko. Capek. Unemi, kaluan jumalang di kaki amak. Lari amak tantara. Lamah jantuang. Lari amak ko. Ko lalu so oto ambulan takuik awak. Oto ambulan lalu awak takuik. Urang nak mancakak awak nak magigih. Madok sa awak ka, madok surang ka awak ka takuik awak. Ko namo lamah jantuang namo dia. Mental kanai. Caliak. Awas jan injak katuik, bobok. Kaluan jumalangnyo. Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api. Sakik biaso, panyakik tasapo. Harus awak ubek. Kalau amak sakik biaso, pailah ka rumah sakik, balilah ubek toko ubek, ado ubeknyo. Awak rematik, makan ubek remasil. Awak kapalo sakik, makan bodrek. Tapi kapalo sakik, dimakan bodrek, nyo sakik jo baru. Iko namonyo alias tasapo kataguran. Ambiak minyak gosok, gosokkan di kuduak. Kapalo sakik, insya Allah sanang dibeknyo teh. Nah, gosok di bagian pinggang. Lah kalua panyakik di pinggangnyo. Caliak. Masya Allah. Ko bangkak kalua, Mak. Lah kalua bangkak bantuak ko baa lai. Sanang pinggang amak ko. Ko bantuaknyo. Lah bangkak kalua bantuak ko. Pinggang sanang. Insya Allah. Ambo lipek bantuak angko salapan. Amak caliak sabanta lai. Lai. Ini kan lagunyo. Kito lipek bantuak angko salapan. Caliak. Bismillah. Saya geser apa ke bawah? Kita tes. Lutuik nan kareh ko lunak, nan biso pumpuang, nan kareh lunak. Ba buktinyo nan muda, kami ingin caliak, iyo terbukti, iyo kalua panyakik atau indak, kito caliak mah, lutuik nan kareh, lunak. Kadang-kadang awak sumbayang di rumah sajik bantuak ko mah, mambaco Attahiyatul. Katiko tagak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah, alah. Iko nan kato lu mah, yo. Yo ado bantuak tu. Gosok minyak gosok ko. Mari, kito tes bagian kaki apak ko. Duduak apak di kursi tu. Ambo lipek nan kaduo. Nan kaduo ambo buek, ambo golong-golongan. It, barasiahan lantai. Alih jo kain saluang bagai sinan. Eh, baa mangko bisa lipek anak mudo? Sabab bisa ambo lipek karano jumalangnyo lah kalua. Ma buktinyo lai anak mudo? Uni Emi mintak tolong ambo. Co kaluan jumalang. Dari tadi ambo mintak tolong lai. Uni aniang-aniang je tadi. Uni Emi ambiak minyak gosoknyo. Ha, kalua panyakik amak dah. Yo dicaliak. Yo atau indak, kadang-kadang ambo baruto kan. Oh, laki-laki. Eh, amak masanda tu, ha. Terus pinggang saketek. Yo. Putri atau Erik, kaluan panyakik amak yang tagak di tonggak tu. Ambiak minyak gosok. Ko nan bantuak jumalang mah. Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api, panyakik biaso, panyakik tasapo. Kalau tantu di apak ambo, di uwe ambo, dunsanak ambo, Buya Imam Sidi. Yo, Mak, yo? Buya, nah, atau dikatokan Angku Imam Sidi, kalau tahu dinyo, alhamdulillah, ubek ambo paling disenangi. Kemudian, diagiahnyo pulo untuak jemaahnya, weh. Nah, gosokan kalua jumalang, kalua jumalang di ayah. Dites, ko bantuak jumalang. Nah, kalau lah kalua jumalang ayah ko, kaki ayah ko sanang baliak mah. Pinggang tes. Oh, manyo minyak gosok tu, nan bekas pakai tadi mah. Bekas pakai tadi. Kocok sampai pakai. Lap dulu, jangan sampai kalimat dia. Kalua jumalangnya. Kalua jumalang. Permisi, Pak. Oh, Pak. Kalau jumalang di kaki lah ambo kaluan. Lai taraso angek? Lai. Pinggang taraso angek? Lai. Baoklah karajo beko, baoklah solat, baoklah sumbayang. Tapi minta maaf, apak ambo marokok? Iyo. Asok tabang ka udaro, abu jatuah ka tanah. Nikotin lengkek di paru-paru. Bahkan asok masuak ka mato. Mato manguniang, mato kanai kabuik, caliak mato ayah. Masya Allah. Caliak ka muko. Mato sirah, mato sirah, mato kanai katarak, dibarasiahan baliak. Baa caro barasiahnyo? Beko ambo carikan ubeknyo. Caliak ni, ado kalua panyakik, Masya Allah. Tu bantuaknyo mah. Kalau ndak ado panyakiknyo, ndak bangkak kalua doh. Tando ado panyakik, bangkaknyo kalua bantuak batu kerikil, darah mati, darah tasumbek, darah ndak lancar, darah mambaku. Cuboan di rumah beko ni, cuboan di rumah beko, tapuak jo jari. Kalau lah kalua bangkak bantuak tu, ya, saumua iduik, insya Allah, mungkin ado panyakik baru pulo datang, tetapi nan panyakik yang lah sanang ko, insya Allah, ndak babaliak-baliak lai. Ya, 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 caliak. Tu bantuaknyo. Kalau panyakik baru, ndak jaleh dah, dah. Tapi kalau lah sanang pakai ubek ko, insya Allah, namonyo, nan panyakik yang lah sanang ko, indak babaliak-baliak lai. Nah, ko buktinyo. Lah kalua panyakik jumalang bantuak ko, ayah mandeh, pinggang awak sanang jugonyo. Lah, alhamdulillah, kuliah amak ambo tagak di sinan. Agiah apak ko ubek mato ciek. Mau ubek mato. Ko ambo masuak ulan ko ndak tiok taun tu, Mak. Ko kebetulan pulo ambo disuruah urang kamari, kapatang ko ambo buka di ma? Di Lubuak Aluang, ambo buka di Lubuak Aluang di Jorong Kayu Gadang. Di Jorong Kayu Gadang. Di situ ambo buka partamo kapatang ko, 3 hari yang lalu. Lah buka ambo di sinan. Nah, urang Kayu Gadang tu mangatokan, "Datanglah ka Ulaan." Seandainyo ndak urang sinan manyuruah ambo kamari, ambo ndak kamari doh, Mak. Tantu dah ambo nyo, Mak, ambo ndak kamari doh. Tantu di siko urang basapa, tapi ambo ndak kamari kalau seandainyo ndak disuruah urang kamari doh. Sabab baa? Ambo ingin mancaliak, lai panatik urang siko atau indak. Kadang-kadang bangga na makai ubek dari Jakarta tu. Nah, manyo pinto ciek. Maya, cucuan. Iko ubek mato, isinyo aia kalundang, aia tabu itam, aia kudo batang, aia mato aia. Ko isinyo, ambo tingga di Malalo. Dari Malalo, kalau pai ziarah ka tampek Syekh Tuanku Limo Puluah, tanyo namo ambo, Datuak Mudo, urang tahu ambo tu. Datang dari Malalo kamari ndak pai mangicuah lah, ya. Datang dari Malalo kamari ndak pai manipu lah. Ambo, alamaik ambo di Malalo. Kalau pai ziarah ka tampek Buya Limo Puluah, pai ka tampek inyiak ambo dulu. Minta kunci. Lah, cucuak bagian kapalo dulu, titiak di mato ayah ko. Ambiak pinto. Ai, di kapalo ayah ko cucuak dah. Ubek mato tu, ha, manyo. Ha, tu cucuak bagian kapalo dulu jo pinjaik. Indak kapalonyo tu. Ai, lah. Iko cucuak, ha, ko, ha. Iyo, kapalo botol. Ha, tu. Lah, cucuak puta-puta. Indak, awak nan puta-puta, pinjaik ko puta-puta, puta-puta pinjaik ko. Lah puta-puta goyang-goyang. Indak, awak nan goyang-goyang. Apa, apa, apa. Lah, lah jaruhnyo, lah cabuik, lah cabuik lai. Ah, mau bana. Titiang ka mato ayah ko. Awak mambaco Al-Quran. Mancaliak Al-Quran lah nampak dek awak doh. Awak bakadai, kadang-kadang manyonsong pitih, kadang-kadang mato lah mulai kabua. Baa mangko kabua mato? Disebabkan mato lah kanai asok, mato kanai katarak, mato kanai yang dikatokan, yaitu kanai yang dikatokan sarupo asok-asok rokok, iyo ndak yo? Nah, titian ubek mato. Urek bagian kaniang saketek. Ado mato kabua disebabkan alami, ado mato kabua disebabkan karano tasapo. Ado tasapo tu namo lai, namonyo mato rabun sanjo. Ya, Mak, namonyo tasapo. Nah, urian bagian kaniang. Lah, durian bagian kaniang, bagian kateh bantuak apa? Kapalo kalau sanang, mato ikuik sanang. Kapalo kalau sehat, mato pun tarang. Tapi kalau kapalo sakik, mato pun kabua. Kapalo kalau sakik, garaman gampang sakiknyo. Apa penyebabnyo? Kunci di kapalo sadonyo. Kalau kapalo sehat, mato pun ikuik tarang. Tapi kuncinyo, barasiahan pulo bagian bola mato, kalau mato kabua. Ya, Mak, ya? Aduh, selain. Selain tu cilik mato tu, buang ka balakang. Jadi cilik lah campan. Mau ubek mato tu, ciek. Ko bagi apak ko, ciek. Lah baditiang matonyo. Alhamdulillah. Malam kini dipakai, Pak, bisuak pagi baciriak mato kalua. Kini sajo dititiakan, ah, lai kalua kasiak-kasiak di mato. Apolagi kalau malam kini dipakai, bisuak pagi babingkah-bingkah kalua ciriak mato tu, Pak. Anak mudo, kami baco Al-Quran, buliah kami pakai, Masya Allah, rancak teh. Weh, kami ragu kalau soal mato ko, sensitif mato ko, bahayo mato ko, maik, ambiak kursi. Unemi, kamari Nemi sabanta. Ujian ka mato, situ, manga kamari. Ha. Duduak Uni situ, duduak Uni situ. Titian ka matonyo. Jan beko urang sa makai, awak indak. Ya, Mak, ya? Titian ka mato. Awak makai dulu. Minyak gosok pun tu bantuak tu juo. Mau ubek mato nan baru ciek. Ubek mato nan baru ciek. Titian ka mato, titian. Jan beko, sabab mato ko sensitif ni. Kalau ndak awak cuboan ka diri awak dulu, ndak bisa awak agiahan ka urang dulu. Nah, mau ubek mato ciek. Lah dititiakan ka mato, tutuik kiro-kiro 30 datiak. Baa mangko ditutuik, kalau memang ado kataraknyo agak padiah saketek. Tapi kalau ndak ado katarak doh, nyo ndak padiah doh. Kalau ado katarak, nyo padiah. Kalau lah padiah sabanta, ilang padiahnyo, mato kabua tarang, insya Allah ringan pandang matonyo. Pak, ko bagi saboto. Isinyo, Pak, aia kalundang, aia tabu itam, aia kundo batang. Tapi ndak aia mato, aia bali Aqua tu, Mak, aia Aqua tu bali tu masuak kamari. Demi Allah, iko ndak bali bantuak tu doh. Iko bacari. Nah, anak mudo, kalau bantuak tu buliah kami bawa pulang, tunggu sabanta. Mancaliak apak ka muko. Mancaliak ka kida. Mancaliak ka suok. Minta maaf, Pak. Nan ma nan ringan mato apak tadi pado kini? Hah? Lai ringan kini? Nan ma nan tarang mato apak tadi pado kini? Lai tarang kini? Alhamdulillah. Apak ko jadi kecek tukang panciang tu mah. Tukang panciang tu kini tarangnyo. Pura-pura tu mah, kawannyo tu mah dari balakang susuruahnyo, beko dia pitih tu. Demi Allah, iko panonton, Mak. Yo tarang, Pak. Yo, Pak. Yo. Alhamdulillah. Iko kadang-kadang amak ambo ndak picayo. Iko tukang panciang ni mah. Apak tingga di ma, Pak? Lai bakadai apak siko. Nah, kalau sobok jo tahu itu. Apak bakadai siko, Pak. Ko bagi apak ciek. Lah, tolong titian duo kali sahari, pagi patang, pagi patang. Lah, Pak pacik, titian di mato duo kali sahari. Insya Allah, mato kabua tarang baliak. Mato katarak, mato baraia, mato sirah, atau mato awak lelah jam 4 subuah baru ka lalok. Banyak lelah mato adonyo. Titian pagi-pagi tadi, supayo ilang lelahnyo. Tagak apak sabanta. Kaki apak bantuak ko. Ciek, duo, tigo, cubo. Ciek, duo, tigo. Sabalah kida, Pak. Ciek, duo, tigo. Tes pinggang. Ha. Ha, tu. Goyang kapalo saketek. Lai lamak. Kok bakarajo pado ai, lupo apak jo karajo pado ai. Ringan saringan-ringannyo. Alhamdulillah. Ma labiah ubek gosok di botol tu? Pak, makan tong ciek. Bawa kamari, ko labiahnyo tu. Kalau ambo masuakan, kalau ambo, sabab apo lah buruak jo ambo, ko ambo agiah labiahnyo lah. Tolong gosok di rumah beko di, labiahnyo lah. Pacik, Pak. Pacik lah. Lah, ko hadiah ciek lai, ko api untuak Pak Cik. Lah, masuak ka saku. Lah, sinjiang pulang, bawa pulang. Alhamdulillah. Nah, buliah apak tagak situ baliak. Mambayia juo, indak, rai jabarai perai. Anak mudo, buliah kami bawa pulang minyak gosoknyo. Pinggang kami jo sakik, lutuik kami jo sakik, tangan kami jo ngilu-ngilu, kuduak kami jo barek-barek. Ma minyak gosoknyo, eh, bawa kamari. Yo, bara saboto anak mudo, bawa kamari agak salusin. Malah cukuik salusin. Bara tu? 12 nah. 12 tu kan salusin tu. Iyo lah, bawa kamari 12 tu. Alah, alah. Atas siko. Bara saboto anak mudo, kami ingin bawa pulang. Bisuak antah mangaliah ambo, bisuak antah indak. Sabab baa, sabab ubek ambo saketeknyo, Mak, ndak sangajo ambo kamarinyo. Lah, ubek ambo tingga kiro-kiro 12 botol ko nyo, Bapak. Kalau ndak abih, Pak, iyo mangaliah ambo bisuak. Tapi kalau abih, Pak, mungkin ndak mangaliah ambo bisuak lah. Kiro-kiro ubek ambo 12 botol tingga lai. Ip! Jan dijua mamah. Kalau abih ko langsuang pulang ka malam kini juo, sabab tadi sore ambo lah buka. Ko labiah-labiah ubek ambo. Ip! Jan dijua bantuak kapatang. Di Pakanbaru bara jua saboto? 100. 100. Kan ubek mato? Ubek mato bara jua saboto? Bawa kamari. Ligat. Ubek mato bara saboto? 50. 50. Sapaket ko bara jua? 150. 150 bajua sapaket ko. Eh, masuak ka kantong. Nan minyak gosok ambo jua biaso di Pakanbaru, Mak. Tu oto ambo yang itam. Oto ambo BM, manyo? Ah, tu jua BM. Di Batam, Kuala Eno, Kuala Tungkal, Pulau Kijang, Tanjung Pinang, ambo masuak ka Pontianak bagai, ya, sampai Kalimantan bagai. Insya Allah, ambo jua sapaket ko, Mak, 150. Hari ko, ndak ambo jua 150. Eh, baa mangko maha anak mudo? Isinyo indak minyak manih doh, Tek. Indak minyak karambia isinyo doh ko. Ah, isinyo ko anak mudo, cangkeh, sarai, buah palo, jariangau, dasun tungga, sipadeh api, kunyik bolai, jintan itam, jintan putiah, urek pinang, urek karambia, urek limau, panyambuah, pamrulangkok ramuan pusako Minang. Di ma babaok? Dari Malalo. Di siko ado alamaik ambo, ado nomor WA ambo, ado foto ambo, ko alamaik lengkap ambo, ko mangicuah ambo, pai ziarah mak ka Malalo, tandoan muko ambo, ko wajah ambo di siko ya. Pai ziarah ka tampek Syekh Tuanku Limo Puluah, Datuak Mudo, mangaleh ubek, yo rancak ubeknyo tu indak. Tolong bawa kembali mak ka Malalo. Alhamdulillah, jan dijua 150. 140 ndak usah. Ndak usah dijua 140. Nan biaso sapaket ko, ambo jua 150. Tapi di ulaan ko, kuah tatunggang ka nasi, nasi ka dimakan juo, agiah sapaket ko harago. Ma, tunggu dulu. Ma, oleh-oleh dari pandai sikik. Sangenek lai. Iyolah. Ko kebutuhan oleh-oleh dari pandai sikik, kebutuhan mambuek indak urang lain doh, etek ambo bawah. Bara bajua ciek ko? Indak bajua doh. Iko anak daro nan makai wah. Hari ko agiah lah. Nan kito jua minyak gosok, jo ubek mato. Minyak gosok digosokkan duo kali sahari, ubek mato titiakan duo kali sahari, mato kabua tarang dibueknyo. Agiah sapaket ko harago cuma 100.000 rupiah. Sia maambiak sapaket 100.000 rupiah, ko kaluang ciek lai ambo agiah. Lah, biaso 150 sapaket ko, hari ko mak 100.000 rupiah agiah etek tu ciek. Jumalang api, mangko gosok, kalau minyak gosok, lah tibo ambo di siko, ragu jo ayah baru. Nah, minta maaf, jan tasingguang ayah jo mande, abih ari dek ragu mah. Yo, Mak, yo. Awak kadang-kadang pinggang sakik, lakian kamari awak barubek. Pernah pulo ambo caliak, Mak, direntalnyo oto, Mak, otobus gadang, adinyo naiak ka ateh oto tu, adinyo pai ka Pakanbaru barubek lah. Mak caliak, ko bantuaknyo, Mak. Cubo caliakan ka sinan. Iyo tu indak ado. Alah bangkak kiai ado. Nan bangkak ko dikatokan jumalang. Ado jumalang aia, ado jumalang tanah, ado jumalang angin, ado jumalang api. Ko ande, ande. Lai nampak tu. Tu ciek lai. Lai nampak tu. Ado. Au benyo tanah mudo. Pakailah minyak gosok tu. Pakailah minyak gosok tu, gosoklah satiok hari. Kok nyampang amak urang, amak ambo, salamo ko di rantau urang, baolah minyak gosok ka rantau urang. Insya Allah, ko bantuaknyo mah. Ko bangkak. Lah, caliakan ka sinan ciek lai. Ko bali ubek 10.000, 20.000, di mano ka sanang? Karajo sagarobak, bali ubek 10.000 nyo. Panyakik sagarobak banyaknyo, Mak. Bali ubek 10.000, di mano ka sanang? Baralek kaki barek, pai ka Ulahan nak ziarah, kaki barek, pai tampek setan kumo pulo awak, kaki sakik. Baa ka surau-nyo awak kalau kaki sakik? Lah, caliak ni, caliak ambo, ma hasilnyo, ma bantuaknyo. Caliak. Onde. Ado ibu maambiak tadi minyak gosoknyo? Alun. Silakan. Bawa ciek, gosokkanlah di rumah. Kalau tahu, ayo, gosok di pinggang. Ya, ibu gosok, ibu gosok. Iyo, beko sapaket. Ayo, ibu sapaket. Jan beko, iyo, Mak, ayo, Mak, tu sapaket lai. Urang lapau pakailah, urang lapau. Tapi lah ambo kecekan, Pak, ambo tingga di Malalo, Mak. Malalo, indak dari Kalimantan, ambo retek. Indak dari Kalimantan, Malalo. Di ma di Malalo, kalau ado urang Malalo di siko, mungkin tahu jo urang rumah. Masuk di YouTube bisa. Itu bantuannya, Mak. Insya Allah. Ya, Mak, ya. Kalau masuk YouTube tu, Mak, ya, dunia tahu tu, Mak. Indak urang awak siko san tahu dah, ya. Dunia mengetahui. Lah, namo ni kacikan Jumalang. Ko be ambo, Mak, sampai ambo bawa ka daerah Mak, ciek lai. Agiah, Mak, kecek. Ko pinggang. Yo, kalua bangkak-bangkak, ya. Nan bangkak-bangkak ko dikatokan Jumalang. Jumalang aia, Jumalang tanah, Jumalang angin, Jumalang api, ko bantuaknyo. Lah, kalau kalua Jumalang bantuak ko, Mak, insya Allah sanang pinggangnyo ni. Eh, ndak picayo kami anak mudo. Kalau ndak picayo ni doh, ambiak pitih 100.000 ko beko, ambiak aia angek sagaleh. Randam, lah dirandam pitih 100.000 ko beko, lah agak dingin, aminun, lai sanang. Ko ambo kirim ubek ko, Pak, ka daerah Payakumbuah ado pulo ambo kirim, ka Pasisia, ka Pasaman. Ya, Pak, ya. Ko bukti pengiriman. Peran tadi, sehari tadi, ko di HP, sehari tadi, ado pulo ambo kirimkan. Berarti lah, itu ndak aktif kalau itu. Berarti langsung. Nah, sore ko ado lo, ya, Mak, ya. Alhamdulillah, ambo kirim. Amak, Ah, di ma Mak tingga, bisa ambo kirim ko. Amak di ma tingga? Lai siko, ambo di Padang Panjang misalnyo, telepon, nanti ambo kirimkan ubek. Lah, kalau habis, telepon baliak, ambo kirimkan ubek. Ah, dulu tetangga Amak ka mandi lo. Ah, minta tolong lo beko. Ah, tetangga bisa, apo contohnyo? Caliak, Bang. Caliak ka sini. Caliak ka nan jumalang tu. Ah, Bang. Iko nan jumalang tu, Bang. Caliak jumalang situ. Iko jumalangnyo putri ibu. Ah, tu bantuak jumalang. Lah, iko nan jumalang. Jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api, iko nyo. Nah, gosokkan. Iko nan kapatang. Masih baru, Bang. Itu minyak gosok. Minyak gosok bakirim ka ma? Kalau barang indak bana, iko ndak mungkin urang bisa nambah. Ndak mungkin urang tu manambah. Barang ko bana, ko indak nambah. Ambo kirim, ado yang tigo botol, ado limo botol, ado anam botol. Alhamdulillah. Nah, kemudian silakan Amak minta. Pinjam punyo urang nan lah mambali. Jan baiko lain bacuboan, lain pulo bajua. Insya Allah, samo bacuboan, samo bajua. Ndak ado bedanyo doh, Mak. Ko indak, kota gadang. Yo, Mak, carito ka Hongkong, ka Amerika, bukti ndak ado. Ko mambuktikan. Ambo sampai ka Sulawesi marantau dah. Kalau Jakarta tu rami bana, di Tanah Abang urang awak sansainyo, urang Piaman lawehnyo. Yo, Mak, yo, Tanah Abang. Ambo ka ma marantau? Ka Makassar marantau ambo. Alhamdulillah, di Makassar lamonyo 12 taun. Eh, ndak picayo kami doh anak mudo. Ko anak ambo, siko nak, siko, siko. Pernah maningga namo buruak di Pasaman doh. Lai ndak ado maningga namo buruak di Pasisia doh. Satahun satangah di Pasisia, Mak. Di Pasaman satahun doh. Ndak pernah maningga namo buruak doh. Ih, punyo sia doh? Ma, ma yang rancak tu, ah. Ma. Ma, ko. Oh, ma yang rancak ko. Kalau mak yang rancak ko, ndak lah dipuji doh. Ndak ado yang cemburu doh. Tapi kalau anak puji, anak gadih dipuji-puji, jan dilampang di mamaknyo ko. Allah. Ko punyo urang lah bali, yo, punyo amak. Cubo lansuang. Jan beko lain bacubo, lain pulo bajua. Iduik. Deh, harum. Lamak baunyo. Ndak baun minyak dan ndak baun minyak sinyonyo. Sarai, cangkeh, deh, buah palo, harum, lamak baun. Agiah saketek surang, capek saketek. Iko nan bacubo ndak punyo ambo doh, ko punyo etek lah. Ganti yang baru. Kalau rancak punyo etek ko, berarti rancak pulo sadonyo. Kalau buruak punyo etek ko, berarti buruak pulo sadonyo. Samo bacuboan, samo bajua, ndak ado beda doh. Ma yang baru? Diganti yang baru. Hah? Diganti yang baru. Iyo, diganti punyo etek tu yang baru. Ndak muah iko. Iyo, ndak muah iko doh, nan iko ko agiah ka inyo nan baru. Nan baru sajo. Iyo, nan baru tu nan agiah ka inyo. Iyo, iko ndak muah. Iyo, ndak, iko lah kurang isinyo. Nan panuah ko agiah ka inyo baliak. Nah, dah. Iko ndak agiah, iko agiah, nah, coplek lah. Alah, alah, iko lah kali ni. Mari, Mak, kito mainkan lagu. Alhamdulillah, rasolah. Sabab raso ndak pernah badusto. Kalau muncuangnyo amuah badusto. Nah, gosok di pinggang awak, gosok di kaki awak, gosok di lutuik awak, di ma raso sakik. Kaki payah dilipekan, gosok di kaki awak. Bantuak uda ambo, pinggang raso sakik. Bantuak apak ambo, pinggang sakik. Ma gosok, bawa kamari. Cubo pinggang Uda bawa kamari saketek dah, pinggang Uda. Bawa kamari pinggang Uda tu. Ndak baa doh, ndak malu-malu doh. Kalau malu-malu, bilo ka sanangnyo, wah. Siko Uda bawa tagak. Bawa kamari. Ma minyak gosok ni. Cubo gosok minyak gosok di bagian kaki Uda ko saketek. Di pinggang buliah juo, di kaki buliah juo. Gosok marato sadonyo. Nah, gosokkan bagian kakinyo. Nah, kalau digosokkan duo kali sahari, pagi patang, pagi patang, tangan awak sanang dibueknyo. Lutuik kanai, Uni Emi, minta tolong cuboan samo amak awak. Sia ka mancubo lai? Cuboan di bagian kakinyo. Cuboan bagian kaki. Putri, awas sakitu, situ. Nah, cubo samo amak awak bagian sinan. Ma kaki nan taraso sakik tu. Uni Emi, tu cubo amak awak yang pakai baju sirah. Cubo tes kaki etek, etek. Ndak baa doh. Oi, malu-malu bilo ka sanang. Amak cubo. Dek bisa ambo lipek, dek ado jumalangnyo lah bakalua. Seandainyo jumalang ndak bakalua, ndak bisa ambo lipek. Mungkin Uda ko tapakiak manahan sakik. Alhamdulillah, ikolah ramuan pusako Minang, nan dikatokan ramuan turun-temurun. Alhamdulillah, bukai. Anak mudo, kalau bantuak tu, bara saboto baju bawa kamari. Bara ko? 50. Sapasang ko bara jua? 150. 150 baju sapasang. Ih, ari ko ndak usah kito jua 150. 140 ndak usah kito jua. 130 ndak usah kito jua. Ko minyak gosok, ko ubek mato. Ih, eso, buliah dibaok mandi, kanai aia lauik, kanai aia asin, kanai paluah bagai, ndak baa doh. Ndak luntur gai doh, ko tahan lamo, ko anak daro biaso makai ko. Nah, kamudian, nan kaluang ko jan dijua, nan kito jua hanyo minyak gosok jo ubek matonyo. Bara sapaket ko anak mudo? Ambo agiah sapaket ko harago cuma, Mak, 100.000 rupiah. Sia maambiak sapaket ko 100.000 rupiah, ado minyak gosok, ado ubek matonyo. Ko kaluang ambo agiah ciek. Ko minta maaf dah, minta maaf dah, jan tasingguang dah. Ko dah bangkak ya, lempang tali dah, insya Allah. Lempang tali. Kapatang ko dah urang Pasaman, urang Jawa dibalinyo ubek ambo. Iko nyo ko bangkak, kanker getah bening. Tapi ndak sabangkak udah tu bana doh, keteknyo sadang ko. Dilempangnyo, 3 hari nyo malempangnyo sanang, kempes. Lalu dicarinyo ambo di Pasaman, dicarinyo ambo, dicarinyo ambo basobok. Lalu a kaba, apo kaba, Pak, ka datang Apak kamari? Model ko nak. Obat gosok kamu ini nggak bisa untuk kanker kan? Tapi sagosokkan kok bisa kempes yang bengkak ini. Tolong sampaikan juga kepada orang belanja obat kamu, supaya bisa juga obat ini untuk mengobati yang bengkak, katanya. Termasuk gondok. Enak ya, pakailah di ma ado pambengkakan pado bagian bibia awak. Baiak pun pado bagian gondok. Di ma pun ado pambengkakan, gosokkanlah. Insya Allah, kempes baliak. Bangkak lutuik awak, bangkak kaki awak ko, sambuah, gosokkanlah minyak gosok ko. Oh, mah. Nah, sapaket ambo agiah haragonyo cuma 100.000 rupiah. Sia maambiak sapaket 100.000 rupiah, ko ambo agiah kaluang ciek sabagai bonus kenang-kenangan manis dari Pandai Sike. Nah, tunjuak tangan, buka sarung, ambo agiah sapaket tu, Mak, ya. Minyak gosok digosokkan di bagian kaki. Minyak gosok ambo bisa untuak jumalang atau tasapo atau targik biaso. Nah, agiah sapaket 100.000 rupiah. Tingga bia ambo, Mak, untuak tigo urang lai. Nah, bagian sabalik. Ambo sampaikan kapado amak ambo, yang lah balanjo bek ambo, tarimo kasih. Yang ndak balanjo bek pun tarimo kasih. Anak mudo, kami tamakan ramuan pakasiah, kami tamakan ramuan kabaji. Baa caro makai ubek gosok ko? Diminum yo? Oh, ndak bisa doh ni. Kami mandapek panyakik diabetes, kami mandapek panyakik kanker. Diminum ubeknyo yo? Oh, ndak. Kalau kanker bisa dioleskan, lai nampak. Kami jantuang, diminum ubek tu bisa, digosok di lado bisa. Oh, ndak bisa. Kalau ado sakik jantuang, jadi gosok pulo ubek tu. Kalau ado sakik diabetes, ndak bisa doh. Sakik diabetes beda pulo ni. Panyakik jantuang beda pulo, Mak. Jadi minum pulo ubek gosok ambo, sakik jantuang minum ubek ko. Ah, tambah angek jantuang ubek ko. Yo ndak, yo ndak ado awaknyo. Ah, ndak bisa doh. Iko minyak gosok ko, untuak kaki sakik, untuak pinggang sakik, lutuik sakik, kuduak barek-barek, tulang busia tabanam, kaki amak sambo, lutuik amak sambo, atau jari kaki awak diinjakan, kadang-kadang tumik diinjakan kapiradan, kesemutan, diganggaman tangan ko raso kalapeh. Ah, itu minyak gosok-gosok alah. Uda ambo pai karajo, pai ka lauik awak, naiak kapa turun kapa, manangkok ikan manjoli ikan, dibaok kalua, diangkek-angkek baban barek, sakik anggoto badan awak. Gosoklah minyak gosok, lamak alo tubeknyo. Muko itam-itam, itam, itam, itam. Ko kadang-kadang itam-itam, ah. Apa penyebab itam-itam? Katiko malahian dulu, darah kotor ndak barasiah kalua. Naiak ka muko, naiak ka wajah, namonyo tutuan. Pandang urek ko, darah awak barasiah di ubeknyo, jerawek pun ilang di ubeknyo. Kemudian anak mudo buliah kami bawa pulang, buliah. Jepri, siko Jepri. Agiah Jepri kaluang ciek, makan tong, bawa kamari. Bara sabungkuih ko anak mudo? Buliah kami bawa pulang, buliah. Kok jantuang kanai, kok paru-paru angok sasak, sampai pernapasan ko randam minumlah. Lah, ko ubeknyo mah. Sakik diabetes randam. Eh, bilo lo, bara lo lamo tahan ko anak mudo? Tahannyo, kalau lah ambanyo, ndak ado taraso ubek lai, baru dicampakan. Tapi kalau masih adonyo, ndak rasonyo, jan dicampakan dulu. Sabungkuih ko bisa untuak 27 hari, sabungkuih ko. Ditambah-tambah ulang aianyo. Sakali 3 hari, dijamua ulang. Sakali 3 hari, dijamua ulang. Anak mudo, kalau bantuak tu bara sabungkuih? Tunggu sabanta. Ubek ko mah, ado pulo yang bagiliang. Sarupo buah kaloyang, sarupo kudo lauik, sarupo dikatokan jo itu, kayu pasak bumi, sarupo buah malua, buah moni, lah batumbuah. Rampah-rampah, ramuan-ramuan yang ado di muko amak kini ko, lah batumbuah aluih-aluih, bamasuakkan dalam kapsul. Mano kapsul ni? Tadi sabanta nah. Ko ado ciek, Mak. Kini kaki umi sakik, kini sanang. Lah bisuak ado. Kini pinggang uda sakik, kini sanang. Kami ndak picayo. Awak balapor siko misalnyo. Kini pinggang sakik, kini minum, kini sanang. Yang taraso sakik kini badannyo, panek badannyo kini, latiah satiok pasandian, kerongkongan awak paik, kadang-kadang awak batuak-batuak, badan angek-angek dingin, bantuak ka damam. Ko nan alah bagiliang, bajadikan kapsul ni. Pokoknyo, uni naiak oto saharian tadi. Yo dah, latiah sagalo pasandian awak. Ambiak ko ciek, minum dah. Ko lah bagiliang ubeknyo, bah. Ambo minum talabiah dahulu. Garamamnyo sakik kini, bah. Makan ciek. Kapalo, bah, sakik. Kuduak barek, makan ko ciek. Ko kapsul. Ko isinyo ramuan. Kapsulnyo ambo bali. Isinyo ramuan tradisional. Ma aia putiah sakali. Ko kamari. Ambo minum ciek dulu. Sabuah amak minum dulu, bah. Kalau iko ko bisa ambo tunggu kiro-kiro 30 datiak, 30 minik paling lamo. Nan sakik sanang. Kini nama nan mandanyuik. Pokoknyo lai mandanyuik, baik lai sakik, lai mandanyuik, makan kini. Bismillah. Ko Buya Imam Sidi ko minumnyo, Bang. Sababnyo hobi main bulu tangkis dah. Kadang-kadang kawan-kawannyo tu tangan ko sakik ya. Batihnyo ko kalau malompek sakik, wah. Boleh makannyo sagalo macam ubek, lah diuleh sagalo macam ubek, lah sanang tu. Dimakan tu ciek ko. 30 minik langsuang sanang. Anak mudo, kalau bantuak tu kami boleh bawa pulang, boleh? Agiah amak ko ciek surang dulu, tabiahnyo ko. Ambiak ciek surang. Ya, mak, yo, itu nak bagiliang. Itu ureknyo tadi, yang ado urek, banyak. Mak, kok ado mandamam kini, amak, mandamam. Awak mandamam, kerongkongan paik, minum kopi ndak lamak dah, makan nasi kurang selero. Kuduak barek-barek, awak ni oto latiah. Lah, makan kapsul ko ciek. Pagi-pagi uni jago, bisuak pagi, insya Allah ndak ado latiah tu doh. Ndak ado latiah tu doh. Sabab ramuan cukuik siram. Ko botolnyo. Kini kaki amak mandanyuik, ko sakik bana kini ko nah, mandanyuik bana kini, wah. Wah, makan ciek, wah. Sabutir, makan ciek sabutir, wah. Kini ambo tunggu 30 minik, sanang. Sabananyo siko ado. Manyo ubeknyo bawa kamari. Manyo kantong plastik. Bara sabotol ka anak mudo, bara sabungkuih rampahnyo. Kalau rampah ko, Mak, minta maaf, bawa kamari sabungkuih. Bawa kamari, ma mejanyo. Kalau sabungkuih yang ambo jua, Mak, rampah ko. Minta maaf dah, rampah ko sabananyo ambo nan minum ko. 12 taun ambo di Makassar, Mak. Indak pulang-pulang ambo 12 taun dah. Eh, baa mangko bantuak tu anak mudo sampai 12 taun bara ndak pulang? Lai tantu dah, Mak. Babini di rantau urang, baranak di rantau urang. Ya, Mak, 12 taun ndak pulang. Kalau ndak pulang ambo salamo 12 taun, Mak, disebabkan lai tantu dah, Mak. Makan ciri balandang ambo. Ramuan bakasiah, ayah bakeh mandi urang. Atau mangko anak ambo kurang bugih induaknyo, wah. Amanyo, ko nyo, wah. Ko kamanakan, wah. Ko anak ambo. Lah, kurang bugih induaknyo. 12 taun ambo di Makassar ndak pulang-pulang. Pulang ambo sakali, diabuian samo inyiak ambo ubek, wah. Ambo minun, BAB ambo lancar kalua. Santiang untuak paruruah, untuak ramuan kabaji ko, diangkeknyo kalua urek, wah. Dikaluanyo panyakik itu. Ado anak marantau ka rantau urang, babini rantau urang. Nyo pulang sabanta, nyo baliak, nyo baliak. Nyo pulang sabanta, nyo baliak, nyo baliak. Nyo pulang sabanta, nyo baliak, nyo baliak. Randam urek ko minuman ka inyo. Kalau ndak barasiah mukonyo baliak, tabukak pintu atinyo baliak. Takana nyo induaknyo, takana nyo ayahnyo, takana dunsanak. Baa tu salamo ko tatuntuik. Ayah bakeh mandi urang tadi. Jaleh. Nah, banyak modelnyo tu, Mak. Cuma tantu dawa nan jaleh. Ramuan pakasiah. Randam urek ko, minumlah. Sanang paruik di paruruah santiang. Pacik kantong, Bang. Nan urek ko bara wak jua biaso. Pacik, kata di bawah, masa pacik tu, bantuak ngalih pangidi, baa sih tu lah. Pacik-pacik. Iya. Awak nak ngalih pangidi tu, eh. Iya. Ya, dulu ngalih pangidi, Mak. Ya, biaso macik-macik, ya. Nah, ko bara sabungkuih jua? 50 ah. 50 ah. Minta maaf, ko urek. Ko alamaik ado siko, Mak. Foto siko ado, alamaik siko ado. Kemudian, ko kapsul. Kini sakik, kini sanang. Nah, bisuak ado, Mak. Lah, makan kini nan bangkak, sakik, nan bangkak, kimpuih. Nan sakik, nan ngilu-ngilu, baik pun garaman, baik pun damam, baik pun sajo jenisnyo. Makan ciek, wah. Untuak seluruh batang tubuah. Kapsul ko, lah cukuik bahan-bahan dalam ko. Nan kapsul bara sabotol bajua? 50 ah, 50 ah. Mamakannyo duo kali sahari bagi urang panyakik parah. Kalau ndak parah panyakiknyo doh, sakali sahari. Lah, sabanta yo nak yo. Kopong. Nah, nan kapsul ko bara bajua sabungkuih? 50 ah. 50 ah. Sapaket ko bara? 100. Hari ko ndak usah jua 100. Tadi amak lah jua ubek, lah bali ubek, yo. Ndak usah jua 100. Hari ko, agiah sapaket ko. Ko minyak urek, ko rampahnyo, ko kapsulnyo. Lah, sapaket ko, agiah jua haragonyo. Cuma, tunggu sabanta, manyo oleh-oleh kaluang tadi. Masih ado. Agiah sajo, ko kaluang ko, Mak, dari pitih lamo baolah, anak daro nan makai, nan mambuek urang pandai sikek, ko tahan lamo, ko jan dijua. Nan dijua, hanyo ubek ko jo kapsul. Sapaket ko agiah juo harago cuma 50.000 rupiah sapaket. Sia ambiak sapaket 50. Ko paragiah ambo ciek. Tunjuak tangan buka, so ko paragiah ambo ciek. Kaluang, Mak. Silakan minta, Mak, yo. Ko ureknyo diminum, ko kapsul dimakan. Nah. tadi duduak sampai-sampai ngilu sonyo moto baru ah. Ngilu sonyo. Korong-korong ko pai ah, batuak-batuak. Kemudian selera makan patah. Kemudian kapalo ko mandanga-danga, garaman ko mandanyuik lah. Makan ciek kapsul lah. Nah, kok dapek kapsul ko, Tek, supayo tahan lamonyo kapsul ko, katiko sakik sajo dimakan. Kalau ndak sakik, jan dimakan. Sabab reaksinyo 30 minik nyo, Pak. 30 minik, yang sakik sanang. Nah, tolong dilulua. Baa mangko capek reaksinyo? Cakak kalau capek reaksinyo ni, sabab inyo manganduang bahan-bahan pilihan. Sarupo buah kaloyang, ko buah kaloyang. Ko buah kaloyang, ko lah bagiliang, barandang. Iko sampai ka Malaysia, bawa ko ni. Buah kaloyang, untuak kanker, untuak diabetes, untuak panyakik-panyakik dalam tulang, wah, iko ubeknyo, bah. Lah barandang lo jo kuali, lah dirandang jo kuali, batokok, ado isinyo, isi tu nyo batumbuah. Nah, ditambah pulo dikatokan kayu pasak bumi. Ko kayu pasak bumi, batumbuah lo. Ditambah pulo dengan sarang labah bantuak ko, lilin labah. Batumbuah lo. Nah, banyak rampah-rampah lainnyo, kecimpiling ampu tanah sagalo macam, kayu cacang sagalo macam, lah masuak di kapsul ko. Lah bagiliang baaia, bamasuak dalam kapsul. Sahinggo kalau amak makan kapsul ko, kini dimakan, kini langsuang reaksi. Ko minta maaf apak ambo. Angok sasak, makan ciek, makan ciek. Baranti sangok. Eh, ndak picayo kami doh. Mangkonyo minta ciek tadi. Nah, makan ciek tadi. Insya Allah, mak tadi kan ado mambuka saboto, ya dak? Makan ciek. Taraso sanang tu. Lupo di uni beko, misalnyo ni karajo lapau, misalnyo, nah, karajo lapau. Dari pagi uni malayani urang, buek kopi, buek teh, mangorong salawak, sagalo macam. Lah sampai lo malam, latiah. Alah ka latiah, enak. Latiah. Butuik panek, ko panek, ko sakik, ko sakik, ka diuruik badan awak, awak tapi baminyak-minyak, awak ka malayani urang. Ah, makan ko ciek. Lulua ciek. 5 minik atau 30 minik, ilang rangkik-rangkik tu. Lah, ilang rangkik-rangkik tu. Ani? Kuliah. Kuliah. Kalau anak-anak, urek tu minuman kenyo. Urek sabanta lah. Nan kapsul ko katiko sakik sajo minuman. Yo, kuliah. Misalnyo anak sarang lah, an taraso sakik dinyo. Misalnyo, kok badannyo sakik, kok garamannyo sakik, kok kapalonyo sakik, atau inyo mandamam. Mandamam mariangnyo, makan ciek. Lah, atau anak awak ko kadang-kadang inyo mangatokan sakik paruik, randam urek ko minuman kinyo. Atau salero makannyo ndak namuah, randam urek minuman kinyo. Badannyo kuruih, randam urek tu minuman kinyo. Lah, sieknyo baliak tabukak saleronyo baliak. Ah, kalau niko ko untuak mailangan sakik, alah sakik. Etek naiak oto tadi, indak, tasapik kaki tu. Sampai kini sakik je baru. Atau udah naiak Honda, tadi lapak jatuah, mandanyuik-danyuik kaki wah. Ada, makan kapsul ko ciek. A sajo yang mandanyuik-danyuik di badan awak, ko kapsulnyo a jenisnyo. Jenis panyakik a sajo, yang penting yang mandanyuik, ilang danyuik tu. Makan kapsul ko ciek. Ah, baik pun kapalo. Ya ni, samo-samo teh. Nah, saya mintain sapaket agiah haragonyo 50.000 rupiah. Ko ureknyo dirandam jo aia angek, ko minyak, ko kapsul dimakan ciek. Kalau banyak laki-laki udah basampaikan lah. Nan sarasio tu, cuma iko laki-laki kurang. Indak ya, untuk laki-laki pun santiang kapsul. Kalau mau sampaikan, masakan aja. Lah, makan tu ciek saluang samo nyampe. Kadang-kadang minta ubek kue, ubek kue, ubek kue kan makan tu ciek. Lah, maleh ambo malu, ambo awak di surau, ya ndak ya? Pokoknyo stamina awak stabil lah dia. Nah, cara mintain, agiah sabalik sapaket 50.